Tapi kalau dia lagi switch. Berawal dari Bubang Makassar, tari Pangembu. Tarian ini menjadi tarian khas dengan kipas di tangan, melambangkan kesejukan, ketenangan jiwa dari yang melihat beserta yang melakukan. Tari Pajoge dari Miss Bugis. Ernest Mada. Berikutnya Tana Toraja.